I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Lagi ngapain, Om? Masang baju ondel-ondel nih, biar ondel-ondelnya nggak kedinginan. Emang kedinginan, Om? Kedinginan lah ya, kan dia tiap malam sendirian. Aduh, sedih. Kayak duda nggak punya bini aja ya, Om. Iya nih, kayak Om Bodeng. Bocah cede.